Myitkyina ginra kata, Myen hpyen gumshem ni kawn mung shawa hpe gap sat, mara kaja rim, nta hkan shang jep, myu mare lawk ni hta hpyen n-gun hte shang jahkrit, n-gun madun masha ni hpe hpyen mawdaw ni hte shang adawt re ai latap hpang hkum hte mung masha ni hpe ninghkap nga ai lam chye lu ai. March shata 30 ya shani Myitkyina Rambu lawk kaw n-gun madun nga ai mung masha ni hpe sanat hte gap ai majaw, masha marai langai asak si sum mat ai lam nga ai re hte, dum nta langai hpe mung Myen hpyen gumshem ni kawn wan nat kau ya ai lam nga ai hpe chye lu ai. Myitkyina myu kata Myen hpyen gumshem ni kawn hpyen mawdaw ni hte shinggrup hkawm ai lam, hkrup mara sanat kapaw ai lam, bawm kapaw ai lam ni galaw nna, KIA hpyen hpung hte Myen hpyen gumshem hpe n ra sharawng ninghkap nga ai ramma uhpung uhpawng ni hpe mara madi madun mayu ai salawat ni galaw nga ai re hpe mung mu mada ai nga nna, mung masa maram sam nga ai salang ni tsun maram nga ma ai re hte, ndai zawn re ai manghkang ni law wa ai majaw, Myitkyina ginra kaw majan laja wa na hpe mung mare masha ni hkrit tsang nga ma ai lam chye lu ai. Ya aten, Myitkyina myu kata March shata 29 ya shani mung, n-gun madun nga ai salawat mabyin masa ni hpe shiga la nga ai Kachin Whip hte The 24 Media kaw nna shi sawk marai lahkawng hpe adu abyen nna rim woi mat ai lam ni nga ai hpe, Myu Sha Pyen U shiga jaw wa ai kaw na chye lu ai.